Selamat pagi. Kali ini gue bakal unboxing Bluetooth wireless receiver. Check it out. Oke, nah ini adalah barangnya. Wireless receiver Bluetooth yang gue beli dari Shopee seharga 20 ribuan. Kotaknya begini, dominan biru. Di belakang ini ada user guidance-nya, English. Kasih tahu cara hidupin kayak apa, tombol-tombolnya buat apa gitu. Kita buka, nah, kita tarik keluar, seret. Nah ini barang ini. Jadi di dalam paketnya itu ada mini jack ukuran 3,5 ya, yang double tuh, head to head tuh. Terus dari Bluetooth itu lumayan baik sih, kelas besi. Nah ini juga disediain kabel USB ini buat ngecas ntar, soalnya pakai baterai lithium mungkin di dalamnya itu kabel. Nah ini unitnya Bluetooth receivernya. Ini gue beli warna hitam, kemarin ada warna putih juga sih, cuma ada 2 warna aja, hitam sama putih. Tuh kelihatan tuh ini jacknya. Terus ini colokan micro USB nya buat ngecas tuh, 3 tombol. Oke, ada lagi dalamnya. Rupanya ada, gue nggak tahu nih bahasa Cina soalnya, kartu garansi kali ya. Nah ini panduan penggunaan juga sama kayak yang luar tadi ya gitu. Nah ini penampakan bentuknya. Dari build quality sih plastik gitu. Tombol on off nya di tengah itu, kalau mau nyalain ditahan sekitar 3 detik. Kalau udah klip-klipan termuncul indikator biru. Nah kalau merah-merah begitu artinya dia butuh dicas, baterainya udah kurang. Nah jack itu dimasukin ke dalam lubang itu tuh. Nah ntar baru kita colokin lagi ke hi-fi atau ke colokan aux di mobil gitu. Ini ada clipper juga kalau mau nempelin di ini di kerah. Nah, gitu. Gue matiin lagi ya. Oke, udah mati. Gue coba lagi itu nih, nyobain ngetes USB, micro USB nya. Sebenarnya waktu dicolokin itu agak ini, apa namanya itu, nggak masuk tuh nggak smooth gitu loh, agak harus ditekan dikit ya. Maklumin aja lah, barang buatan Cina juga harganya cuma 20 ribuan. Oke, kita masukin lagi ke kotak. Nah di video kedua ntar gue bakal kasih hasil testingnya. Gue bakal cobain di mobil gue, di aux mobil gue. Itu kira-kira. Kalau masih ada sih di Shopee, harganya masih mungkin sekitar 17-20 ribuan. Ini juga kemarin gue beli waktu lagi promo.